Balik. Ayo, Jeffrey, 17. Merlion kembali menambah keunggulan lewat Joy dengan nomor punggung 10. Galilea United 1, Merlion 3. Wasit pergantian pemain dari Merlion, masuk Imen dengan nomor punggung 9, keluar Gary dengan nomor punggung 23. Tiga, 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 tiga. Muka, up. Orang, kritik ah. Sana, kiri nih. Pas boleh. Menyala, sampe bisa manyala lai, menyala. Merlion berhasil mengamankan 3 poin lewat keunggulan 3-1 atas Galilea United.